Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Julai 2021, Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Fanir uore háit zonor mout óiye Belgium ar Germany t. Hortalot 100 zonor uore maincór mout ói 20,000 fouj lamai diye duwéin Afrikaye. Hóboror tafsil. Foiror fani bec ói fanir uore Germany ar Belgiumot háit zonor maincór mout óiye, zere faniye gari gura báca loi zargói de dahá giyé. Zitara endilla hádsat foran háraiyé, hítarar añí bicí ocánti hoi German Chancellor Angela Merkel e Washingtonot boyan diyé de hére hoiyé. Ar hére mamla ín bezzor ar fani uçí óiye hoi zanaiyé, ar híinot háñzi giyé de maincóre aijjó tuar ham gorér hoi hoiyé. Moijjé de híntu añctho zon Belgiumot moijjé ar bakigín Germanyt moijjé de yían zana giyé. Germanyt Cuwait fara yían bec asór óiye zere gór-duar báñgi aijjó manúic ókkol tuai nofadda asé. Ar hére tez speed loi fani uçí fanit maincór gasgusúla, furan gór-duar adde sá-samana bácedde dahá giyé. Fani uiththé de yíanolla hére maincé jan basaibólla góror salot uçí táikkil, ziínoré fisé hókumote helikoptar di feçái basail. Belgiumor borfoir Vesdrittú fani uçí Liege elakar Pepinster rastat fani uiththé, zere onnai foiyar dhaáiye manúic tin zon basa loi zargói de thaimot bout dhufi basail de bura manúic tin zon dhufi giyé de yían zana giyé. Liege cóor zere 2 lak maincór abadi asé hére bicí bar loti fani uçá cúru óil, ar yíanolla maincóre usul zagat zaibólla meyore elan gorí hoil. Mamla ín sai EU Commission President Ursula von der Leyen e tweet gorí manúic ziín moijjé híinolla taziyot pec goijjé, ar asór óiye de maincólla bicí ferecani zahér goijjé. Duwéin Afrikat agor President Jacob Zumare ziyól di baade loti ehón fan hortal gorédde hére 117 zon maincór mout óiye, ar híndilla hálotoré sómolibólla hókumote 20,000 fouj lamai diyé. Duwéin Afrikat 1994 baade endilla idún fouj lamai di maincóre sómoledde foila bar óiye, zere 10,000 military ar 12,000 emergency hálotolla raikké de National Defense Force ó bicí bar loti lamai diyé. Gauteng Province zere rajdán Johannesburg adde Pretoria cámil asé hére becbák fouj lamai diyé de dahá zar. Ar hortal goráiyar maincé agor presidentoré ziyól diyé de yíanolla lamilíyo hítarar decót soledde COVID-19 or seheti mosibotoré hókumote sómoli nofaré de yíanolla adde maincór thiañ fucár hálot bicí hóraf óiye de híndilla wajalla hortal ibá aró hora óiye de dahá zar. Ehón fan hortal gorédde híntu 2,200 zon maincóre giriftar goijjé. Hortal goijjé de thaimot kissú maincé zai duandanot lutmar goijjé de híinolla military ókkole góre góre zai manúic híinoré tuadde híndilla midiya ókkole riport goijjé. Hortalor zoriya hospitalot COVID-19 biyaramma ókkololla lagede oksijenor ana duk óiye, ar fúañti fúañti vaccination center ókkoló bon gora foijjé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottu asé de bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkoloré follow goró. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.